Fundashon Abo hunto ku Telearuba ta presenta. Fundashon Abo ta e organisashon di screening nashonal ku ta aktualmente enfoká riba screening di kanser. Pa e aña aki tin un total di 4000 kliente ku a partisipá den e programa di screening di Bob. Nanine Ponson ta kompartí ku nos mas informashon tokante Koresa i Boka. Partisipashon di e tres programanan ta bayendo bon. E programa bob, Bevolkingsonderzoek Borstkanker, tin e último aña e tin un partisipashon di mas o ménos sinkuenta prosènt di e hendenan invitá. Pues vervolgens e partisipashon di e programa Boka, Bevolkingsonderzoek Cervix Aruba, Tin un partisipashon di mas o ménos diesocho prosènt di hendenan invitá i di e programa Coresa, Colorectal Screening Aruba, tin un partisipashon di 30 prosènt di e hendenan invitá. Ke men e popularidat di Bob tòg ta yuda e partisipashon di Boka ku Coresa i nos ta spera otro aña ainda mas. I den e tempu di digitalisashon aki ta importante pa e kliente tin akseso na su mes informashon direkto. I p'esei Fundashon Abo a krea un portal di kliente na unda por traha sita i muchu mas. Ku e kambio, ku e ekspanshon eigentlik, Fundashon Abo su grupo di kliente a bira hopi mas grandi. Pa nos mantené nos servisionan aksesibel i i por proveé e servisio na tur nos klientenan, nos a habri un un client portal, un portal di kliente. Ku ta fasilitá e kliente pa por traha su screening i yena tur su informashon, su datosnan administrativo pa nos por tin nan. Pa ora ke ta bini remarke tambe di pa e programa, nos por di biaha tuma kontakto kuné. P'esei ta importante pa partisipá den e screening di prevenshon promé ku ta lat. Fundashon Abo aktualmente tin un un ròl hopi fasilitario, hopi operashonal den manehá e programanan. Nos ta nos ta disidí, yuda disidí riba e e e populashon ku ta wòrdu gescreend. Nos ta manehá nan invitashonnan, nos ta plania nan nan sitanan, nos ta manehá e kapasidat te na komuniká e resultadonan na e klientenan i e dòkternan di kas i tambe na momento di referí nan pa hasi mas tèst. Nos ta inkluí komunikashon ku hospital si ta nesesitá esaki. Den futuro mi ta definitivamente wak Fundashon Abo den un ròl un tiki mas stratégiko den kuadro di estadístikanan di salud públiko na Aruba. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Fundashon Abo hunto ku Telearuba a presentá.